Bon nochi rumannan. Bon nochi mi rumannan. Bon nochi, asina mes. Den e momentunan aki nos ta bani nos parti di alabansa, nos ta bai kanta nos koritonan. Kada famia uniendo nan bosnan, kantando kantikanan ku nos a siña fo'i chikí. Fo'i chikí bien ariba, alabaré, alabaré, i asina nos ta bai kanta un sigur 12 pa 13 minüt sin stòp. Bo ta kla pa alabá Dios awe nochi? Bo ta kla pa bisa, Yo alabaré a mi Señor? Ok, nos ta ban kanta nos koritonan. Nos tur kantando. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Juan vio el número. Juan vio el número de los redimidos y todos alababan al Señor. Unos cantaban mientras otros oraban, pero todos alababan al Señor. Alabaré. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi No hay Dios tan grande. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las cosas como las que haces tú. No hay Dios. No hay Dios que pueda hacer las cosas como las que haces Ni tú. con espada. Ni con espada, ni con ejército, mas por su Santo Espíritu. Ni con espada, ni con ejército, mas por su Santo Y esos Espíritu. montes se moverán. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, mas con su Santo Espíritu. Solo Dios hace el hombre feliz. Solo Dios hace el hombre feliz. Solo Dios hace el hombre feliz. La vida es corta, todo se acaba. Nos ta repitiendo, pero mi ke tende boso kanta. Solo Dios, kant'é. Solo Hace el hombre Solo Dios. La vida es corta. La vida es corta, todo se acaba. Solo Dios hace el hombre Yo quiero andar. Quiero andar las calles de oro con Jesús. Yo quiero andar las calles de oro con Jesús. Yo quiero andar, yo quiero andar. Dia di alegria, dia di alegria i di goso, i di Oh, goso. si, esaki ta e dia. Aki ta e dia traha pa Señor, e dia di alegria i di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia traha. Aki no ta mi kas, pasahero mi ta. Aki no ta mi kas, pasahero mi ta. Tur mi tesoronan, tur ta wardá aya. I a bandoná na porta di e stat. I mi no ta sinti mi na kas aki bou. Señor, Señor, aki no ta mi kas. Si shelu ta mi kas, ta unda anto pa bai. Dia pa Na porta di e stat. I mi no ta sinti mi na kas. Den kas di Dios. I den kas di Dios. Semper lo mi biba, i tur e santunan ta gloria na Señor, i un kantika dushi nos lo hala, i mi no ta sinti mi na kas aki bou. Señor, Señor, aki no ta mi kas, si shelu ta mi kas, ta unda anto pa bai. Mi ruman, mi ke invitá nos tur lanta para. Laga nos lanta para. Laga nos lanta para. E kantika aku de mi aki, nos tur bai kumindá otro. No importa di unda b'a bini. No importa di Tur esnan di pabou, pariba. Kumindá pabou. Esnan di pabou, bin kumindá pariba. Si bo kurason ta un ku di mi. Duna un man. Duna mi man I ruman nos lo ta. Duna mi man, I ruman nos lo ta. Duna bo ruman man. Duna mi man, duna mi man, duna mi man i ruman nos lo ta. Duna mi man, duna mi man, duna mi man. No importa de dónde tú vengas, No importa de dónde tú vengas, detrás del Calvario estás. Si tu corazón Es como el mío. Duna bo ruman un man Dame la nochi. mano, mi hermano serás. Dame la mano, Mi hermano serás. Dame la mano. Dame la mano, querido hermano. Mano, mi hermano será. Dame la mano. Dame la mano, querido hermano. Ok, nos por sinta numa. Bo ta hende kontentu? Kontentu mi ta, kontentu mi ta, ku Kristu. Nos por sinta numa. Kontentu mi ta, el a laba tur mi piká, ku Kristu kontentu. Kantando mi ta. Kantando mi ta, kantando mi ta, ku Kristu Hesus. Kantando mi ta, el a laba tur mi piká, ku Kristu kantando. Resando mi ta. Nos por sinta numa, nos por sinta numa. Resando mi ta, ku Kristu Hesus. Resando mi ta, el a laba tur mi piká, ku Kristu. Mi ta kompartí. Mi ta kompartí e fe di Hesus, ku Kristu Hesus. Mi ta kompartí, el a laba tur mi piká, ku Kristu mi ta. Awor tur kontentu mi ta. Kantando mi ta. Kantando mi ta. Ku Kristu Hesus. pantaya, nos ta kant'é. Nos ta ban hasi tur huntu manera nos ta spira. Mi tin un riu di alabansa. Mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa den mi ser. Un fontein di alegria. Un amor manera Cristo. Un amor manera Cristo, un amor manera Cristo, amor manera Cristo den mi ser. Un amor manera Cristo, un amor manera Cristo, amor manera Awo nos ta ban canta tur tres. Mi tin un riu di alabansa, un fonten di alegria, amor manera Cristo den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, un fonten di alegria, amor Nos ta ban termina awo cu alabaré, manera nos a cuminsa. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Si bo a canta dushi awe nochi bisa Gloria na Dios. Dios bendiciona bo. Bonochi i bon bini famia Englesia di Montaña. Kon a bai ku bosonan awe? Pues de forma aki awe nochi nos a besti e parti bon bini, nos ta bira wak e persona banda di nos i nos ta bis'ele, Abo ku ami ta un famia den Cristo Hesus. Asina nos ta yama bon bini na kada un di boso ku a tuma bosan tempu pa bini awe pa disfrutá di e programa di famia. Sinti boso mes na kas i no sinti boso separá. Laga nos uní di bèrdat komo un famia. Nochi rumannan. Awor nos ta bai pasa over pa e parti di orashon. E teksto di meditashon ku nos ta bai usa, nos ta yele den Malakias kuater, versíkulonan sinku i seis ku ta bisa, Mira, mi ta bai manda profeta Elias serka boso promé ku binida di e dia grandi i teribel di Señor. I e lo restorá kurason di e tatanan pa nan yunan, i kurason di e yunan pa nan tatanan, pa mi no bin i afligí e tera ku maldishon. E parti di orashon lo bai di e siguiente manera, Rumannan, komo ku nos ta enfoká e siman aki riba nos famianan, nos ta ban hasi orashon den famia. Pues, si tin un famia ku ta konsistí di un tata i un mama, yunan, komo famia, mama, tata i yu ta buska un otro un famia ku ta konsistí tambe di sea un mama òf un tata, òf un mama, un yu, òf un tata, òf famianan tambe ku no tin òf rumannan ku no tin famianan huntu ku nan, nos ta join nan. Pues, huntu komo famia, nos ta buska un otro un famia, anto awenochi nos ta ban gradisí Señor pa loke ku El a hasi ku nos. Pues, awenochi nos no ta ban pidi nada spesífiko, pero nos ta ban gradisí Señor pa tur loke ku El a hasi pa rumannan. Mi ta kere nos kada un tin algu ku Señor a hasi pa nos ku nos por gradisí Señor p'e. Bo mi rumannan, pues kada rum, kada famia huntu por buska un otro un famia, asina ku nan ta hasi orashon, un persona di e grupo ta hasi orashon, gradisiendo Señor pa loke sea Señor por a hasi. Bo mi rumannan? Anto despues mi ta konkluí ku un orashon kòrtiku. Laga nos kòrda tambe riba e rumannan ku no tin famia presente. ku nos por inkluí nan tambe den nos sírkulo di famia. Di a skucha nos kada un su orashon di gratitut ku a subi na bo santu trono di grasia awe nochi, i laga ku e palabranan di nos boka i e meditashon di nos kurason ta aseptabel den bo bista, o Señor, nos Baranka i nos Redentor. Amen. Buenochi rumannan. Den momentonan aki nos ta pasa pa un sekshon ku mi ta kere nos tur ta gusta, ta regalo. Nos tur gusta regalo. Señor-e, esei no por keda afó. Nos promé regalo ta bai pa nos promé bishita ku a yega awenochi, ku a yega trempan. Su nòmber ta Etlin Cleofa. Aha. Tin un regalito. Sí, pasa numa. Déjame bien. Este un regalito pa hermana. Bo, hermana, no. Yo no? Yes, thank you. Ok, mi tin dos pregunta awenochi. Mi ta pidi pa esnan ku sa e kontesta por lanta para i duna e kontesta. No tur hende pareu, so ta dos regalo. Bo? Um, ayera, pastor a bisa e título di awenochi. Ken ta kòrda e título di awenochi? Aha. Precies. Bon, hermana. Hermana, tin regalo serka nos? Siguiente pregunta. Pastor a papia ayera di salbashon. Anto el a puntra kon nos ta wòrdu salbá. Nos ta wòrdu salbá individual òf komo famia? Hopi bon hermana, individual. Ok, danki na tur ku a partisipá. Laga nos tende awenochi pasobra djarason nos lo tin mas regalo. Huntu ku nos ta ban lanta para, asina nos ta bai kanta nos himno tema. Ami i mi kas, kiko nos ta hasi? Nos lo sirbi Señor. Nos tur cantando. Nos ta bini huntu como famia nos ta tene man huntu pa nos duna alabansa na Dios ku a manda su Yu. Como un famia. Como un famia. Nos a scohe pa si el pa semper. I nos a ku nada mas ta importá. Ta nos desishon. Ban cant'é den adversidad. Den adversidad, manteniendo nos fe, nos lo keda uní te ora Cristo bin ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Esei awenochi, skohe bo mes ken lo bo sirbi. Skohe bo mes ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Rumannan ban kant'é nos tur ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Felis ta nos kas, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Felis ta nos kas. Skohe bo mes ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Nos ta ban kanta un bia mas ku Hesus den famia. Laga mi tende boso a kanta ku Hesus den famia. Felis ta nos kas, felis. Rumannan p'esei. Por sinta. Ruman mesora ene ta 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 bira defensivo. Como ke bo tin lugar aki anto? Ke men ruman mesora ene ta kai den defensa. Pero wak otro manda ora bo kambia awor ora bo kambia asuntu, bo kambiele, bo kambiele ruman wak ke ta pasa ke ora bo kuminsá hasi el diferente. Ruman ora bo pone e lus ta blando mi den mi djaki banda mi. Ok? Ke men ruman wak aki di otro banda e deklarashon ami ta un deklarashon di konfeshon. E ta ekspresá kon mi ta sinti, sin ekspresá direktamente ken ta e kousante di e sintimentu i sin e dede akusadó. Mi no ta sinti kontentu pa e manera ku bo ta gastando tempu ku Charlie òf ku Swinda. Ruman, ta enteramente otro kos. Awor bo a pone bo sintimentu dilanti, anto Biblia e ta bai respetá bo sintimentu. Pasobra ki ta pasa, rumannan? Komo hende, nos tin e tendensia semper di akusá, di señalá. Ante ku den bida, rumannan, sientifikamente a wòrdu pruebá ke ta trese mas problema ke ta trese solushon. Ehèmpel, e e hòmber a bisa e ta bin kas nuebor, el a bin kas diesdusor, mitar di un, el a bin kas. Tur rèspèt pa e nòmbernan, pasobra es un ehèmpel, bo sa sinti bo sa malu. Kei? Ki ta pasa rumannan? E señora ta na kas. Awor esei no a pasa un bia, el a pasa vários bia kaba. E señora ta na kas. Pa kolmo, ora e hòmber yega e no ke lant'é fe soño. Pero e pregunta ta, e no ta drumí nun ora? Òf ke ta tabata ke ta drumí, e no ta drumí. Ruman, bo por laga bo drenta kas, bo drenta kas, wak e ta wak unda bo ta bai promé. So si bo bai baño promé tin problema. Ke mero bo bini den kamber, kita bo baño trankil, si bo bai baño promé tin problema. Ora bo yega den kamber ruman, damosnan skucha awor. Ba bolbe keda la atrobe. Mi mi ta kansá dje kon ku bo ta hasiendo aki. Torna bolbe. Rumannan, skucha bon. E rason pa kual bo ta ataká e hòmber ei ta pa dos motibu. Pasobra unu, di bèrdat el a hasi el vários bia, pero e otro motibu ta pasobra bo tin miedu di ta bo so. Ta un. Ke men di, si bo bolta e kos bis'é, Dushi, ò bo sa no, skucha mi ki, wou ora bo no tei no, ami sa tin un par di gai ta kana pa sigui banda no, e mi ta sinti mi hopi malu, mi tin asina tantu miedu pasobra bo no tei, e mi ta sinti no ku unda mi unda mi héroe ta, unda mi unda mi King Kong ta, unda mi defensor ta. Mi ta sinti mi hopi malu. Ey, mi ta resa, resa, Señor, trese kas pa proteha mi. Pasobra si hòmber aki no tei, no sinti mi malu. Kere mi, si bo bai e fórmula ey, bo ta gana e hòmber maske e por ta un dominó, e por ta kaminda e ta, e ta bisa, Mi reina tin mester mi, mi ta bai, ey, mi ta bai laga bo sa, pasobra mi reina ta sinti mi falta. Pero si bo ta zundr'é ora e bin kas, ruman, bo sa ke ta hasi? Ay, no ta di zundra, ku mi bin trempa e ta zundra, ku mi latu zundra, mi ta, kon mi bai tokó para kita? Ruman, un ora mas latu ta nada. Pero si bo bis'é bo sintimentunan, bo ta gan'é. Pasobra e, a lo ménos e ta respetá bo sintimentunan. Bon akusá, bon ataká, sino bo a bis'é. Anto ora e tene e ta bisa, No, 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 mi ta, mi ta bai kas, mi ta bai kas, mi ta bai kas. Pasobra e ta kòrda, Epa, mi reina ta su so na kas. Truma, te sa ta loke ta bisa bo. Ke men di, ora nos ekspresá nos sintimentunan, pone den e forma di loke bo ta sinti, kere mi ruman, bo ta haña mas akogida, bo ta logra mas tantu, bo ta, bo ta skor mihor. Ku si bo bai ataká boso ataká kere mi ta un defensa hende ta usa semper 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 semper. Entonces ban bolta rumannan, ban usa deklarashonnan ku bo ta pone abo, bo ta presentá bo sintimentu. Pasobra esei ta e manera mas efektivo pa komuniká nos sintimentunan. Ku otro palabra, ban hasi e manera ku Hesus ke pa nos hasi apresiadonan, pa nos trese nos famia. Pasobra atrobe rumannan, famia sin komunikashon no ta bai. Oke, awe nochi nos ke para ketu na tres elemento ruman, tres konsepto nos ke para ketu na dje. Cual ta rumannan ta nos personalidad, nos karakter y nos temperamento. Awor, rumannan, kisas no ta paya mucho tempo pa bay personalidad, nos a distochi dis aki, pero por lo menos loke nos ke enfatisa ta bo nos karakter y tambe ruman nos temperamento. Pasobra rumannan ta sumamente importante al nos comprende. Un tin un hende ki den sinta ku no tin temperamento. Tur hende Tin temperamento. Nos tin di bai diskutí ku mi no mester puntra bo mes. Mes koko tur hende ki tin mes tin kurason i pulmon, mi tin mester diskutí ruman. Por la por la ki tin pia, do pia, pero bo tin kurason si. Bo a komprendé? Anto einan nos ta bai. Ke men pa nos por komprendé rumannan, si nos tuma ehèmpel kiko ta temperamento, segun la hei rumannan, e temperamento ta un kombinashon di rasgonan rumannan ku nos a, danki, ku rasgonan di ku nos a heredá for di nos mayornan. E temperamento, rumannan, di e persona ta loke ta hasi ku e ta sea un persona habrí, ekstrovertido, òf un persona será, introvertido. Kibamente un di dos gruponan ei bo ta kai, sea bo ta ekstrovertido òf bo ta introvertido. Papia di e kuater temperamentonan nos ta trata di wei nochi. E temperamentonan, rumannan, temperamento ta naturalesa general, perdon, ta Ta e naturalesa general di e personalidat di un individuo, basá den e karakterístikanan di e tipo di sistema nervioso. Ke bende sientífikamente basá riba e sistema nervioso di hende, ke líkidonan ku tin den nos sistema na bin ponel den un forma pa nan por splika kiko realmente ta temperamentu. Ora ta bon pa nos komprondé ku bo tin karakter, bo tin personalidat i bo tin temperamento. E tres kosnan ei, rumannan, diariamente nos ta deal ku nan den nos bida. Tur dia bo ta hasi uso di bo temperamento, tur dia bo ta hasi uso di bo personalidat, tur dia bo ta hasi uso di bo karakter. E ta e ta algu status, kontinuamente nos ta diskutí riba dje. Karakter ta e forma, ruman, di aktua di un persona. E ta kontrolá e temperamento, skucha bon, e ta kontrolá e temperamento i e ta wòrdu formá rumannan pa e medio ambiente, e kultura, bla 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 bla. E e e temperamento e e karakter anto rumannan ta formabel. Bo por form'el. Si bo kere si bo tin un karakter na na Kòrsou, bo biba na Hulanda un par di aña, lo bo tin totalmente otro un karakter pasobra atrobe bo medio ambiente a kambia. Pero esei pa nos dici bisa algu asina. Personalidat rumannan ta e disfras ku hopi bia nos ta usa. Rumannan, mayoria hende a konkista un otro hende, forma un famia basá riba su solamente su personalidat. E ta sa kon manipulá ku su personalidat, e ta sa kon hus'el e sí, hus'el e nò, e no el a manipulá asina tambe disfras, ruman, na griego. Ta un disfras, bèrdat ta un disfras ku e ta ruman. Si un hende bai tras di un hende su personalidat so, Ante mundu aki ruman, ante esei sobi a ta wòrdu usá ruman, kere mi bo ta haña sla sigur, bo ta haña chasco sigur, bo ta haña desapunto ruman, pasobra e personalidat e por kambi'el once konstantemente ruman. Si bo tuma ehèmpel ruman, bo tuma bo ehèmpel, bo ta haña un hende hòmber, bo ruman un hende hòmber kompleto bo a mira, ruman ora bo yega nan praktikamente un hende muhé, bo bòlta un otro banda bo ta mira un hende muhé kompleto ruman, fèri bo ta bo, bo yega nan ta un hende hòmber. Pasobra nan ta manipulá ku e personalidat. Pero e por cambia su carácter y menos e no por cambia su temperamento. Ora ta bon pa nos comprende cu temperamento ta un herencia genetico di e base biologico di e caracter humano. E patron di actitud e ta determina e actitud cu nos tin, e pensamento cu nos tin, e manera di sinti, e influencia rumannan, e ta influencia nos sistema nervioso etc. Dicon? Pasobra temperamento rumannan ta loke Dios ta duna e ser humano. Ke men Dios a pone ku abo ta sanguiño òf bo ta nase ku e e mas influensha di sanguiño den bo bida, bo ta wòrdu rekonosé komo sanguiño. Bo tin un tiki kolériko tambe rumannan, pero sanguiño ta resaltá. Bo por tin tiki tambe rumannan, ma no bisa bo ta resaltá hopi. Bo tin melankóliko i bo tin flemátiko, ta kuater nan ta ruman. Pero unu ta resaltá. Anto pa esun ku ta resaltá ruman nan ta denominá bo ku sea bo ta sanguiño o kolériko o flemátiko o melankóliko. Un no tin niun hende ku tin tur kuater rumannan na e mesun nivel. Mayoria bia nos tin dos ku ta resaltá unu ku ta back up un e otro. Ok, pero di dje nos ta prepara ke ta bai nochi. Pero importante ta pa nos komprendé ruman ta nos sistema nervioso awor e ta bisa bo ku e temperamento aki rumannan no ta kambiabel. Bo no por kambia, skucha rumannan, bo no por kambia e temperamento aki pasobra Dios ta duna bo. Meskos ku bo no por stap di ta homber ni mas kiko bo hasi. Bo por bisti na muhé kambia tur kos ruman bo ta keda homber pasobra bo mente ta di homber. N'e otro banda men ku ta lokura, idiotes, man kon un hende ta bai den un aventura, un falsidat, un un fantasia, pretende ke bo kambia, bo por kambia bo aparensia, alo, pero bo kambia bo mente. Bo ta keda pensa manera nan otro dia bo muri. Sesei no hende por kambia, ni un dòkter, ni un hende por kambia. Anto ta semper ta bisando, Kende nos por komprende rumannan di komo ta meskos e temperamento di nos, nos no por kambia nos temperamento rumannan. Ni un hende no por kambia su temperamento. Kei, ani Dios no por kambia bo temperamento ruman. Dios por cambia bo carácter, Dios por cambia bo personalidad, pero Dios nunca, nunca por cambia bo temperamento, rumannan. Awor ta bon pa nos comprende esaki. Rumannan, ki Dios haci? E temperamento cu baña, por ta ta flemático, por ta ta melancólico, por ta ta colérico of sanguiño, rumannan, scucha bon, ora cu Dios ta mira bo mama cu bo tata bin hunto, no? Ku Dios awor nan a pone e material huntu, e materianan, materialnan ta huntu kaba, ruman sobrá ta Dios ta bai hasi. E tata por hasi nada ba, e mama por hasi nada ba, Dios ta bai hasi. Loke nan ta hasi pone material huntu. Nos tur sabi, e simia nan ta pone, pone huntu rumannan, despues ta Dios ta tuma over. Dios ta mira ku for di, for di e hòmber ei, Ke muher ei ku tin tur tipo di defekto den nan karakter, ku tin tur tipo di defekto den nan naturalesa, Dios a skohe, un ehèmpel mi ta bisa, Dios a skohe pa duna ami e karakter di koleriko, nan wòrdu bisa. Ruman, ta e mehor ku Dios por a saka, e mehor temperamento ku Dios por a saka for di e dos personanan ei ku tin defekto, hasiendo uso di nan material, Dios a skohe pa duna mi ami, ruman, e temperamento koleriko. Awor, segun mi ta bai kresiendo, Segun mi ta bai desaroyando bida ruman mi ta sinti malu ku mi tin e temperamento ku mi por sali fi dje. Mi ta sinti mi malu. Meskos ku tin ta sinti malu ku nan tin aparensia ruman, nan ke ta manera otro artista, nan ta manera ke ta manera otro hende. Ruman bo no ta kontento ku riba e mundu aki bo ta bo so? Kisa bo no ta esun mas bunita, bo no ta esun mas atraktivo, pero bo ta esun manera Dios ke pa bo ta. Amen. Anto tin bia kita bringa ku nos nos ke bira manera Michael Jackson ruman. Anto ruman nos a ye koba bira manera Michael Jackson. Pero Dios ta tin mester dos Michael Jackson ta un ta tin mester e anto ku abo abo ta otro hende ruman amen. Tin bia nos ta bai bringa kontra nos aparensia ruman nos ta bringa ku ye kos anto e kos ku nos tin ku bringa pa kambia ku ta nos karakter nos no tin tempu p'e ruman. Esei nos tin ku kambia ok. Ke mi ruman ora Dios duna hasi lo mehor asina ei un kaminda mi tin ku siña ta bisa e mandamentu di sa ruman si bo por stima bo mes bo por stima Dios ruman bo por stima no hende tampoko. Pero bo tin ku siña stima bo mes, apresiá bo mes. Bo sa dikon? Pasobra den e mundu akí, apesar di tantu hende ku tin, nan tin mas o ménos ocho biyon persona. Ruman, bo ta sa ku bo ta úniko? Bo a para ketu? Bo ta, mi ke men, úniko, úniko! Wak, bo por tin ruman ochi, pero bo ta úniko. Bo sa parse otro, pero bo ta úniko. Speshal, speshal. Bo fingerprint ta bo so tine. Ruman, ora bo dedenan bai, no hende por imitá e koi, ruman. Bo bo planta pia men ko, bo pop chi wowo, ruman ta unico, bo sa ki ta great, tur e dedenan ta men ko ruman. E pianan ta, bo e marca ku tin bo te exactamente mesun kos. Awor ruman tin hende kuminsá desprecia nan mes pasobra nan no ta realisa e balor ku nan tin den e mundu aki. Ruman di ami, di ami no ta ei mas no, hende por imita mi pero ami por ta ei trobe ruman. Ta un bia Dios a krea mi perfekto, ta woki, amen. Ruman, Dios a krea mi den mi perfekshon. Dios no por traha mi trobe, pasobra e ta bira kopia. Nunka mas Dios no por traha mi, ruman, nunka, nunka mas. Mesun kos, dikon boso ta bira kopia? Ami ta un tin, ruman. Original ta un tin, sobra ta kopia. No stei? Ta manda manera tin miedu di bisa amen. Den mira, man, Dios ku ta pensa, Dios por traha mi trope, pastor, den mira bo, man. Anto Dios mester salba bo, ta traha bo di nobo, di tera di nobo, bam, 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 bam. Mustra mi, man. Bo ta, bo, bo, ruman, ta pensa Dios ke salba bo, pasobra nunka mas e por krea bo, ruman. P'esei Dios mes a bin muri pa salba nos. Dikon? Pasobra nunka mas e por krea nos, ruman. E por krea otro, pero abo ta un bia e por a krea bo. Un bia, ruman, tur e poder ke tin. Ta p'esei nos mester komprendé Dios ta angel, a tin bia sa spende sono ene, Dios ta fòrsa ene. No, ta pasobra mi no por krei e persona ei mas. Su smile, su manera e pensa, su manera e ta, su manera e papia. Wak, mi no por krei e mas. Dios ta bisa e no por. Ta p'esei ta purba na salba bo, ruman. So maske tur hende salba bo, un yega, e ta sinti bo falta, ruman. Amen. Ta p'esei e ta hasiendo esfuerso. Kiba, ruman, biniendo bek, ruman, nos tin loke nos konosé komo temperamento ku ta inkambiabel. Ruman, e ta algu ku nos tin ku siña biba kuné. Dios no por kambi'el. O Beibel ta bisa nos, Beibel no, sientifikamente mustra nos rumannan ku tin kuater temperamento. Wak e likido nos ruman, segun e likido, e teoria, ruman, di humoral, di Hipokratiko, rumannan, si e likidonan yama humor den nos sistema, rumannan, sientifikamente, Humor di nos sistema, por ehempel, si e ta ekseso, rumannan, si e ta ekseso, pa bo komoné, ta asina ki nan a yega na dje, rumannan. Si e ekseso, rumannan, ta di, den e kaso aki, belis, tipo di slijm, rumannan, pretu, bo ta wòrdu konsiderá, ruman, komo melankóliko, pasobra bo tin hopi di dje den bo sistema, si e ta hasi, rumannan, ku fásilmente bo temperamento ta wòrdu ta lèn den e parti melankóliko. Si den bo sistema rumannan atrobe e slijm, si rumannan eksesivamente di e flema aki, bo ta wòrdu konsiderá komo flemátiko. Si otro un banda rumannan, si bo tin eksesivo ruman di belis hel, mesun kos rumannan atrobe e líkido aki, bo ta wòrdu konsiderá komo kolériko. Si e tin hopi di bo, si den bo den bo sistema tin hopi rumannan eksesivo di sanger, bo ta wòrdu konsiderá ruman ku sanguiño. Rumannan kada unu di nan tin nan karakterístika. Pero trobe sientificamente ruman nan a pone esaki pa nos comprende. Pa mi tambe por splica pa bo comprende rumannan cu ta cuater temperamento tin, dos extrovertido y dos introvertido. Nan no ta hunto rumannan, nan simplemente nan ta traha hunto. Ok, bo tin colerico, bo tin sanguiño, melancolico rumannan, bo tin flematico, bo tin sanguiño. Rumannan, nos tur sinta aki nan mester tin. Un di temperamentonan aki ku ta resaltá. Kisas bo men para ke ta dje, pero nos tur tine. Pero si ku bo ta bai komprendé e informashon ku nos a kompartí awe nochi, ruman, bo ta mira kon importante e ta. Ruman, un temperamento ta algu heredá. Introvertido, rumannan, ta e persona ku ta heredá. Dios ta duna nos, no mende bo kita fe, bo no mende bo kambia tampoko. Oke, bo mes no por kambia. Ta e personanan, rumannan, ku ta ku nan karakter ta orientá na nan bida interno. Bo tin dos. Den kaso ki melankóliko ku flemátiko rumannan semper tene nan tímido, tene nan ruman shy, tene nan ku ruman ku ta hopi miedu, tene nan ku blablabla, ruman pasobra nan ta internamente, tene nan ku fásilmente rumannan, fásilmente un dos hende ekstrovertido òf un hende ekstrovertido ta pasa riba nan. Oke, nan t'ei. Tur kaminda nan t'ei, pero ruman nan tin nan trabou, nan tin nan lugá, nan tin nan motibu, pasobra esei ta hasi mundu balansá. Amen. Ta tur hende ruman ta un temperamento. No, e ta balansá ruman. Anto bo siempre sa ta Dios ta disidí e ora ei fe bo mama ku bo tata el a skohe. Nan ta e persona mas ketu, mi ruman generalmente nan ta siguidornan, followernan ta, nan ta apoyadornan, pero bo no ta haña nan ta lider tuma liderazgo fásil. Si nan tuma liderazgo mes òf si nan wòrdu pone komo lider, kere mi e hendenan ekstrovertido ta kita e liderazgo fi nan. No ta fácil pa nan dirigí hendenan extrovertido. Pasobra hende extrovertido ta ta papia mas tantu, ta hasi mas bochincha, nan ta mas lia. Anto lak e mi abo hasié, mi bo hasié abo. Mi ta hasié mi ta sigui bo. Dikon? Pasobra di naturalesa nan ta asina. Kei? Pa bo komprendé esaki rumannan, nan ta skucha mas, nan ta hende nan ku ta opservá mas tantu, nan ta analisá mas tantu. Den mundu rumannan kisas ta nan ta e mihor Architektonan ta nan ta e mihor pilotonan, ta nan ta e mihor personanan pa bai luna òf pa bai den espasio. Dikon? Ruman, pasobra nan por kontrolá i dominá nan emoshon i nan simplemente nan nan situ den nan bida. Kibè nan ta hende ku fásilmente bo ta sagudí nan. Kibè nan tin nan lugá. Por ehèmpel, hende aki ruman lo bia bo tèt, nan ta bira zùsternan òf dòkternan, hende ku tur kòrta hende, habri hende. E na boka grandi ruman, den e kaso aki, kolériko ku sanguido, bo na boka grandi un por trae trabou, nan ta kai flou sigur. Pero hende aki rumannan nan tin forma di controla nan pasion, controla nan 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 sistema nervioso, te palabra controla di tal manera cu nan ta trae trabao trankil. Ruman hende aki ta hende nan cu bira pilot. Ruman bo ke makina bo un sanguiyo cuminsa bira pilot ruman e por borota pero e cuminsa subi ruman ke mira e ta mira mira ta e prome cu ta cuminsa grita ruman. Pasobra e por controla su sistema nervioso ruman. Pero esaki nan si. Ke nos por comprende ora ey. Bo tin extrovertido ruman ku ta net kontrali, nan bida ta orientá eksternamente rumannan, nan ta mas habrí, nan ta lidernan, nan ta e direktornan, nan ta esnan ku ta hasi kos sosodé rumannan, nan nan bida ta simplemente nan stima kosnan alegre, ruman nan ta hendenan ku ta hasi mil kos pareu. I para e hende introvertido ta bisa bo, no, mi ke wak atrobe, mi por midi atrobe, laga mi bolbe les'é. Digo, e ke ta sigur ruman, dor ku e no gusta faya. P'e fayo ta un afekto hopi pisá. Ora ku hendenan ki kisas ekstrovertido faya ruman ta ni wòri, e introvertido ta bai kaka e ta yora, yora, yora. Ruman dos, tres siman ta pasa e ta yora ainda. Ruman ta pasa sinku aña ainda ta bisa bo, bo no ta kòrda bia pasobra ruman faya. Shon, ban ban serio si, pero ta introvertido e ta. Nan no ta laga bai. Nan ta bisa bo e miyon persona, e miyon personanan pa stima ta melankóliko. E nan melankóliko, rumannan, ta bas den amor. Pero no faya ku nan, mi ta bisa boso, nan ta pordoná bo nunka mas. Te nan ki no por pordoná, ruman. Pasobra ku e koe a afektá nan asina tantu ku ta tuma años pa nan bin bei, ruman. Pero hendenan ekstrovertido no. Nan faya, ruman, ban, ban, bida ta sigui, ruman. Ban, happy life, ban. Nan sin por. Kiba, ruman, si bo ta kasá òf bo tin un yu, wak bon e introvertidonan kon bo ta trata nan. Pasobra atrobe den aki, rumannan, Yunan ku no a pordoná nan mama despues di dies, diesinku aña, ta yunan introvertido, ruman. Melankóliko tin bien flemátiko. Awor, rumannan, tur, tur e kuater, sorry pa e palabra, mi ta tur e kuater temperamentonan aki, rumannan, a wòrdu afektá òf ta afektá pa orguyo. Tur hende ki ta bisa, bisa, ma pastor, ami si no ta orguyoso, nan e mira bon awe nochi. Un hende ku ta pensa ku e no ta orguyoso. Rumannan, bo ta sa ku nos tur tin orguyo? Sea hopi tiki, nos tin orguyo. Pasobra ki ta pasa? Tin bes bo ta e ekstrovertidonan, rumannan, e hendenan ekstrovertido ta orguyoso ku nan ta orguyoso, ruman. Ha? Orguyoso ku nan ta orguyoso. E mesun grupo, ruman, bo ta haña den nan ku tin personanan ta orguyoso ku nan no ta orguyoso, ruman. Ban serio, bo ta orguyoso? Sí! Hallo? Anto na otro manda, ruman, bo ta haña bo den e introvertidonan, ruman, bo ta haña nan ki ta Hopi bia humilde, pero algun di nan ta humildemente orguyoso, ruman. Ke mi hermano, nos tur, nos tur ta afektá p'e kos aki. Ta p'esei Dios ta bisa, ruman, den momento ku nos komprendé Hesus su invitashon, ruman, ta pa nos kambia. Ta pa nos laga orguyo, ruman. Pasobra, ruman, orguyo tin kaida sigur. Beibel ta bisa, ruman, un hende ku kuminsá dil ku orguyo lo no keda sin kastigu, Beibel ta bisa den Proverbios dieseis sinku. Anto otro manera ta bisa, ruman, diesocho ta bisa, ruman, orguyo ta bin semper promé ku kaida. Ke mi apresiá dura laga nos komprondé loke Dios ke invitá nos ta loke nos mester. Oke, si nos para ke de tipo di sistema nervioso ruman ku ta karakterisá karakterisá kada temperamento, wak awor loke mi a splika hoy. E sistema nervioso ruman. E sistema nervioso lié i balansá, lié i balansá ta sanguiño òf sanguineo. Sistema nervioso slow i balansá ta flemátiko. Sistema nervioso ruman débil, for di balansa, kompletamente for di balansa, ta melankóliko. Sistema nervioso rumannan fuerte, lihé i for di balansa ta kolériko. Ke mi rumannan, e hendenan aki òf e hendenan ku tin e temperamentonan aki, tur, tur rumannan ta traha huntu. Pero abo mester por komprondé ku tur no ta e mesun kos. Tin ta komplementá e otro. I esaki ami ku bo mester komprondé awe nochi. Rumannan, mayoria famia ta fayando i nan lo faya i a faya pa motibu ku nos no tabata komprondé koki. Nos ke kue un hende, kisas mi tin dos yu, un di nan ta flemátiko, un ta kolériko. Wèl, mi ta bati e kolériko pa e bira bon mucha manera yu flemátiko. Dikon bo ta sinta ketu manera Pedro? Ki fata bo anto? Bo ta problemátiko. Ki ora ku bo bai ta kiko? Torna. Dikon bo ta bin? Mi ta keda batié pasobra mi ke hasié Flemátiko. Ruman, mata mi lo bo mat'é, pasobra bo no por kambia su temperamento. Sa bo mester sa ku bo tin un yu kolériko i bo tin un yu flemátiko. Esei ta slow pa definishon di ki di dia ora di yabri, ora e lanta e tin ku sosegá ke el a lanta, so e ta kansá. El a ke durmesé tantu ke ta kansá, e tin ku sosegá promé. Ruman, e kolériko aki a lanta fe kuator di madrugá, el a drecha pan, el a drecha tur kos, kla pa bai skol. Esaki ainda un lanta mitad di shete, ruman. Pero bo ke hasi esun e manera esei? Bo ta pidi e kolero ku bin aki, bai tienda pa mi por bin bek. Kumpra dos ariña, un kani ariña, un suku bin bek, bai ta bai bin kuné, ratatap. Bo sa ken nun t'ei, bai abo bo, flemátiko, bai pa mi. Ruman, bo sa fika ruman manda mucha tienda? Laga e kansa mi so. Ruman, despues un ora i media mi sa, mama ki mi tin kumpra atrobe? Pasobra tur e ora ei ta hunga lebe hunga ku e mi mente ta leu leu, e ta kana konta auto, konta para, konta nubia. Despues a lubida ke tin wak ta bin bek pa abo atrobe. Ki mi tin ku atrobe? Ban serio! Tur dos bo tin mester dje ruman, bo tin pura bo manda esaki flematiko pasobra bo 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 e wea ta kima ruman, kere mi e ko ta pa shima, bo tin ku manda esun ku spit ei ku ta bai bin bek ruman. O no, bo ke hasi esei manera sendo ki bo ta ora bo tin nan domenko, kon bo ta sali afo bisa mi? Ruman ta hopi fayo nos ta hasié pa falta di informashon. Anto te mesun muchanan aki ta krese bira hoben, nan mes ta bira kasá, ta nan mes mañana ku ta kasá ku hende ruman. Nan mes ta forma un famia. I e no por kambia e temperamento, e ta keda flemático te dia e muri. Skucha bon, anto nos ke sa ku nos por kambia hende ruman, nan di Dios no por hasié. Pasobra Dios mes a duna e persona e temperamento ei. Loke Dios ta bai hasi, duna e persona un karakter ku ta kontrolá e temperamento ruman. Esei ta loke nos mester komprondé. I kòrda bon, ta ku karakter nos ta bai shelu, ha. Karakter nos ta bai shelu ruman. Ok? Ruman, e definishon di karakter awor. E karakter ta e motivashon ruman interno di hasi loke ta korekto den tur tempu, konforme e Palabra di Dios, den e kaso aki. E karakter berdadero ruman ta sali di despensa na kla ora nos ta bou di preshon. Ruman lo piensa ora sinta suave esnan ruman tur e tin bon karakter. Ruman laga no pa sali for na ahe na raska bo outo bo ta sa. Ma kabe kumpa mi outo ruman. Mi a yena sinta ku mi tabi mashin riba mi outo. Sinta riba mi tabi mashin di outo ruman. Te ora i tur hende ta sa kuantu bo stima Dios. No, di bakera un koleriko yega topa un par di hoben sintá riba su tapi mashin di outo, ta kaba el a kaba ku e outo ruman. Mi ruman, den ku rei misa ki nos ta bisa, Kiko? No, nunka mi bida mi spera, pasobra ainda ta den, e ta den neutral no, awor bo ta mira den drive. Ruman, nos tur tin temperamento. E berdadero karakter, rumannan, ta loke nos ta. I nos ta hasi ora niun hende no ta mira nos. Ruman, nos karakter, klaro bon, esei ta loke Dios ke perfekshoná pa nos bai shelu, a. E úniko, ruman, karakter aseptá pa shelu, rumannan, wak tin dos, tin hopi tipo di karakter, nan pone asi dentro, rumannan. Sin embargo, ruman, shelu ta aproba solamente unu. Bo tin karakter moral, kual hopi di nos ta lèn riba dje, hermano. Hopi kristian ta lèn riba nan karakter moral, pensando ku ta esei ta karakter, ma no ta karakter moral. Bo, bo, bo ta para den tur lus kòrá, ruman, bo ta paga belasting, bo no ta hòrta, bo ta sòri paga bo diesmo i ofrenda, ruman, tur esei ainda bo no klaba e shelu. Pasobra si bo karakter bira manera di Hesus, ruman, si bo por pordoná bo rumannan, kere mi, bo por hasi tur otro ku nan, kere mi, ma un fayo, un kos chikitu, e enemigo ta saka for e base. E karakter spiritual di rumannan ta esei ta loke Dios ta purba na introdusí den nos. E karakter ruman di un persona transformá na e midí di Dios. Ku otro palabra, e midí di Dios ta eksaktamente manera esun di Kristu. E úniko tesero ku nos lo hiba for di e mundu aki, rumannan, ta e karakter ei. Esun ku, no esun ku ama forma, no, esun ku a permití Dios forma den mi. Amèn? Ke manera Dios su sí ta bira mi sí, Dios su no ta bira mi no. Ruman, sa tin biaha ta difísil, Dios ta bisa mi keda ketu, anto mi ta un sanguiño òf mi ta un kolériko, ruman. Di definishon mi ta gusta papia. Ruman, mi ta keda ketu na misa, hende ta bai, Dios a konvensé mi, el a mira, mi ta mira e bai, laga e bai numa. Ruman, mi ta yega yam'é, pasobra mi por drumi kikoi. Ruman, bonochi. No ta mi. M'a mira bo kore fede, m'a mira bo bai fede misa. Bo sa Dios ta, Dios ta bisa mi no bisa bo nada, pero mi por ke drumi sin bisa bo algu. Mira, sa mira ruman. Koleriko bo ta ruman. Sanguiño bo ta, bo ke papia, bo tin ku papia, gusta papia. Abo ta koleriko gusta manda tambe ruman. Bo ke tur hende ba bo dilanti. Pero si bo no permiti Dios duna bo un karakter pa kontrola e monster ei, kere mi bo no ta yega shelu. E temperamento di Dios, ruman, Dios no habi temperamento, pero Dios ke ofrece bo un karakter ku ta kontrol'é, fren'é. No bes, ruman, Dios bisa bo pordoná, a kaba, pordoná! Ruman, tin bes mi ta pordoná ku boka, pero mi ta aktua ku aktitut. Ha? Mi ta hasié komprendé ku mi no a pordoná bo. E ta rek, e ta mira e koi. Ami a bisa, si, pero bo sinta na mi lugá, tu kiko? Bo tin, bo tin lugá aki dentro? Bai buska lugá sinti abanda, ruman, mi ta rabiá, pero mi tin buska e manera di veng'é nèchi. Ora ke mi ta gaña Dios o mi mes? Pasobra mi bo gaña Dios, hermano. Dios sa e motibo pa cual bo ta haci tur loke nos ta haci, hermano. Ok? Ke manera pa nos por comprende, pa definicion, hermano, e caracter mester domina e temperamento. Hermano, ku bo lubida tur loke mi papia awe nochi, corda esaki. Pasobra, hermano, esaki ta haci ku nos famianan ta bira famianan felis i, hermano, famianan uni. Hermano, e caracter ta loke nos, ta loke nos ta forma, perdon, loke ta forma. Pa e medio ambiente pai di e pais origen tur esei pero babou e karakter fuerte rumannan ilustrashon ruman un karakter bo por tene wende grita e tin mal beis pa definishon nos ta bisa hende ke tin un karakter fuerte pero bo wak sientifikamente rumannan hende ke tin su karakter ta debil ruman dikon su karakter ta debil pasobra bo kontrola su temperamento ruman si Dios duna bo un karakter ta pa bo kontrola e temperamento amen. Pero esei nos mester komprendé, si nos no permití Dios duna nos un karakter, rumannan, konstantemente e temperamento ta pone bo kara na bèrgwensa, ruman. Pasobra hopi bia bo ta pretendé ku aña asina ki mi ta, ruman, pero den bista di Dios bo mester ta un otro persona. Amèn? Bo por keda pretendé ta asina bo ta. So Dios ta yama bo sí pa bo bin manera bo ta, pero bo por keda manera bo ta. Bo tin ku bira manera Dios ke pa bo ta. Si no bo biba den shelu, ruman, bo ta buska bo ben shelu. Pasobra den kas di Dios, ruman, nos tur mester bira manera Dios ke, na su midí pa nos biba, si òf no, rumannan? Den kompania tambe, ruman, si e kompania ta di mi, anto bo ta bin ku bo lei, mi ta bisa, wak, den ta mi ta manda, mi amigu. Wi betal bepal, ami ta paga tòg? Sea bo ta kambia òf a te porta ei. Fásil! Ruman, ku shelu ta meun ko, ta diferente, un tiki mas suave ta, mas nèchi pone, pero ta meun ko, ruman. Mi por bai shelu ku mi mi model, ruman. Mi por bai shelu ku Dios su model. Amen. Anto, ruman, si mi permití Dios kambia mi na su model, anto mi mi pon espasio, no. Pero hoy bia nos tin ke laga Dios kambia nos na su model. Ruman, nos ke kambia Dios na nos model. Anto, ruman, esaki ta un di e detayenan, si nos no desaroyá e karakter, rumannan, kier men siña dominá, ruman, kontrolá e temperamento ku nos tin here òf nos heredá, rumannan, kere mi, E ta bira difícil, pero e carácter fuerte ta esun cu por controla su temperamento. Ruman, tanto hende humilde, menos humilde, orguyoso, hopi orguyoso, tur ta rabia. Tin hende cu den cu nunca no a rabia? Pero Dios ta papiando cu nos entonces, ruman. Ruman, algun di nos ta rabia frená, maar algun di nos ta rabia cu hopi sonido. Pero nos ta rabia, si. Ruman, pa bo comprende cu rumannan enemigo sa con tenta nos tur. Pero Dios tin cu duna nos un caracter, rumannan, pa yuda nos controla nos temperamento. Pasobra diabel sa, despues di bida el a cuminsa nota ki tipo di temperamento ami cu bo tin. E sa cua mi tin, e sa cua bo tin. E sa exactamente kico tin cu pone riba man, rumannan, riba bo rata val pedal bo. Satanas konosé koe ruman, no ta perdiendo tempu. Ta Dios ta yudando nos, amen. Un ta nos ta bon, ta Hesus. Ta Hesus ta siña nos. E koki ta trampa e ta hala kita, pone para bek, bai lag'é, bai lag'é. No atendé kuné, ruman, ta Dios. Ruman, si nos ke tin famia uní, nos tin ku por lo menos kuminsá komprondé ku nos tur den famia no ta mesun kos. Kei? Awor, si mi no tin informashon, rumannan, mi ta tira pará. Anto, ruman, bo no por tira pará bon tur dia. Un kaminda bo ta faya. E problema di hopi di nos ta, ruman, komo kristiannan, mi ta simplemente sali di punto di bista, ruman, mi ta buska informashon, mi ta tira pará. Awor, bo tira pará bo un bia, asta mi ta ke riska bisa bo bo tira un bia mas, pero no gaña mi ku bo por tira pará henter bo bida, binti, bintitres, bintisinku, bintisèt, ocho, bintiocho aña, trinta aña, bon, e ta imposibel, ruman. Pero si bo tin informashon, ruman, ta otro. Rumannan ki ta pasa hopi bia pa motibu di falta di komunikashon, falta di informashon, ruman hopi bia nos bidanan ta kibra, nos famianan ta plama. Abo sa ki ta tristu ruman? Mal palabra, òf nan por esaki, mal komunikashon ta trese desunion ruman. Ta bin guera, ta bin tur tipo di problema ruman. Pero bo ta sa ku ta mesun komunikashon bo tin ku usa pa bo drechi bek? Ruman, si mi usa komunikashon pa pleita no, ta komunikashon mi tin ku usa pa drechi bek, ruman. E ta drechi di su mes. So algun nos ta pensa ku e ta drechi di su mes. Ruman, echo ku bo no a pratika ei, bo no a papi'é, e koit'ei. Tin bia un sinku, seis, shete luna despues bo ta tend'é. Si, pero bia pasá, e kon muri, ruman, e t'ei den. Hende komo pone el a parkere, komo ku bo no a deal ku bo sta un drechero ma e kos ta sigui bida sigui bai. Pero baki ta pasa e ora ei? E prome, e siguiente problema bo ta tende nan ta lanta e morto bieu aya Aruba. Anto e kos ta daña e ora ei, si e kos ta bira un kos ku no ta sirbi. So abo tambe a kere ruman, praktikamente baña pordon, bo a kere ku e kos a kaba pero e no a kaba apresiado. Anto ta esaki mi ta kere nos mester komprondé. Rumannan, bon komunikashon ta kuminsá ora mi a lo ménos konosé ki tipo di temperamentu mi tin. Pa informashon ku mi por buska i haña ki tipo di temperamentu mi yu tin, mi kasá, mi parti di bida, tur mi yunan mi sa ki tipo kada un tin. Ruman, mi no por trata e sanguiño manera mi ta trata e flemátiko, e no ta bai. Kada un mi mester tin informashon komo mi deal kuné. E flematiko ta slow, e sanguiyo tin ta hasi cherchi, e ta gusta tenta, e ta hasi wega pasobra ta gusta hari. Ruman, anto tin bia ta hasi esaki su bida imposibel. Anto mi tin ku prepará esaki, mi se bon wòri kuné, resa p'e pasobra ta asina e ta. Un dia Dios ta yud'é kambia. Si e permití Dios haña e karakter korekto, e ora ta frena, Dios ta yud'é fren'é. Tronan esei ta loke nos mester por komprondé. Si no nos ta bai na fabor di esei òf na fabor di esei, famia ta dividí, pleitamentu ku bringamentu, ruman, dikon pasobra nos simplemente no a komprondé kosnan. Ke awor, ruman, mi ora bai. Pero por lo ménos laga nos komprondé, ruman. Reakshon di temperamentunan, rumannan, e kolériko, rumannan, wak bon, bo ta distinguié pa su reakshon mesora. Enérgiko, rumannan, i di durashon largu. Ke men echo ku e reakshoná asina e por hasi e leman pa un tempu largu. E melankóliko, rumannan, bo ta distinguié pa su reakshon retardá, un tiki mas slow, profundo, pero duradero. E sanguiño, rumannan, bo ta distinguié pa su reakshon mesora, spontan, sin embargo, man di durashon kòrtiku. Anto flemátiko ta kasi menkó, ruman. Oke, ke pa nos komprendé, apresiadonan, ku hende, e hendenan ta aktua di akuerdo ku nan temperamento. Ruman, ora bo tin tempera, ora bo tin e informashon di e temperamento, e flemático ruman ku distinguí reakshon retard, super retardá ruman, super retardá. Sa dikon ta sali aki super retardá e flemático ruman. Awor abo mester tin informashon, ruman, fero bo mira un polis, skucha mi, bo a para bo aki. Bo no haña parke plaza, bo bai para un tiki mas banda e porta ku raya. Fero e homber a kuminsá papia palabra malu. El a kuminsá zundra bo. El a kuminsá bedei bo. Pone man na su pistol, lòs e kulo, plup! Ruman, pone man kana bin. Ruman, si bo ta kolériko, resa pidi Dios na bo forsa pa bo aktua manera un hende flemátiko òf melankóliko. Si bo e para duru, e homber ta dal bo, sera bo, anto bo ta pèrdè. Pasobra bo esnan tur dos ta kolériko. Meneer, bo por papia asina ku mi? Mi ta bisa bo dòbel awo, so bo no por respondé. I'm sorry meneer, mi mi no a komprondé. Bo si mi a para aki na asina aki. Ruman, bo ruman komprondé ruman, te bataya bo tin ku gana no, te guera bo tin ku gana. Si menos ku un tòf ruman, e ta bati bo, e ta stuko bo ta e ta bo ta pèrdè tambe. Pasobra bo esnan dos ta kolériko. Ruman, bo no por kòrda bon, bo no por kambia bo temperamento. Pero una bes bo tin informashon, ne pone asina aki, introvertido ku ekstrovertido ta funshoná perfektamente. Ke na e momento ku mi rekonosé ku un persona ta ekstrovertido, p'e buena marcha di e relashon, di e amistat, di e iglesia, p'e rumannan, ruman, mi tin ku aktua ku e persona ei, ruman, maske mi ta mesun temperamento kuné, den e kaso aki koleriko òf sanguiño, ruman, mi ta skohe pa bai introvertido. Pasobra plus ku plus, rumannan, ta clash. Men ku men ta clash, plus ku men ta funshoná, men ku plus ta funshoná, ruman. Bo ta ei ku mi? Ke rumannan, komo komo mi no por kambia loke una bes mi tin informashon, mi ta kambia, mi ta, a lo menos mi ta skakel riba e banda, rumannan. Si hende ki ta introvertido, mi ta bira por ekstrovertido, si e ta ekstrovertido, mi ta bira introvertido. Dikon? Pasobra e relashon tin ku bai. Ruman, si bo base di trabou ta ekstrovertido, abo ta introvertido, tur dia ta ofende bo. Pero dia bo lanta, si, si, mesun kos. Of bo ta koleriko, bo tambe ta koleriko, of introvertido, introvertido. Ruman, tur dia bo a ofende bo, ruman, pero bo no por bisa nada. Pasobra bo sa, ruman, dia bo bisa algu, bo skota trabou. Anto wak e foto, e bas por kore ku bo. Pasobra rumannan, bo ta homber skòp, a respondé tur esena, e ta bolbe buska un otro koleriko otro bes, si no tin informashon, e ta bolbe buska un otro koleriko, ruman, di kual e ta pega kuné tambe. Bo sa ke ta bisa largu, yu kosnan aki tur ta menko, mi ta buska un otro un di afó. Pero ta e no tin informashon, rumannan. Awor mes kos den iglesia tambe, rumannan. Mi por kita e persona fecha kinan. Si mi no tin informashon mi ta kit'é pa motibu la mi ta floho, pasobra ta introvertido e ta, e ta floho rumannan, mi ta kit'é pone un otro ruman ku tambe ta introvertido rumannan, den mesun kolon. Ay no, tur hende di iglesia kita tur ta ben floho, no ta tur ruman. E kos ku bo ke hasi ei, si ta koe lihe ruman, kos ku ta reakshoná mesora, bo mester un hende ekstrovertido pone nan. O si bo no tin informashon bo ta keda hasi fout ruman. Bo ta keda hasi fout. Dikon boso bo ke p'e flemátiko òf e melankóliko ta introvertido funshoná manera hende reakshoná no por. Di naturalesa, di temperamento, nan no por. Pero si bo tin informashon bo ta bisa no, rumannan na Bali no, bo ta pone wende sanguiño, skucha mi, na Bali bo ta pone wende sanguiño sinti nan. Pasobra e hecho ke ta alegre ta bibu ruman. Bon dia, bon mine, ku mi por yuda meneer, ku mi por yuda señora? Ruman bo por ta wende flemátiko biba, bo melankóliko, ma pa kuminsá bo yega ta riba su telefòn. Bo ta shai, anto benta sera dje nan mes. Nan konsuelo ma e wak su ban sientifikamente sin ofende e hendenan ku a pega na internet keda pegá ta flematiko ku melankoliko. Mal pegá ruman. E nan ki de lastu un ko di nan ta internet. E nan ta nan bida ruman. Nan nan tantu view ruman ku nan konosé. Nan asina asina kontento so mi di hopi view, mi di hopi follower. Ken nan ta? Ami sa pero nan ta mi follower no si. Dikon e pobernan ta será den nan mes? Ku hende nan ta, pasobra nan ta asosial, pero nan ta sinti nan konsolá e hecho ku nan ta pega riba e koi, ruman. Ruman, e hendenan sanguiño, ku kolera ku no tin tempu, ruman. No, nan tin tempu e koi. Ruman, nan bida ta trei ku un, ruman, nan sanguiño, ruman, life ta life. Ruman, pero kolera ku, ruman, e hende trabou, traha nan ke traha. Kolera ke traha, asta e ta rabiá ora no tin nada di hasi, ruman, e ke traha. Di temperamento. Pero aki ta pasa hopi bia e hendenan awor sanguiño, sanguiño no, Flemátiko ku melankóliko ruman ta nan ta pegá riba e asuntu ei. Pero rumannan bo ripará tin bia ku nan no por lòs, ku ta e mesun hendenan aki henter nan bida nan a konta. Tur hende sa nan bida, es mas, awor nan bida a kuminsá wòrdu plamá, awor nan sinti nan malu. Pero ta nan mes a plama nan bida, nan mes a kompartí tur kos riba nan, pensando ku nan ta haña mas follower òf mas atenshon. Mi rumannan, laga nos kometé e mesun fout ei. E hendenan introvertido Mester di atencion pero di shelu. Amen? Ruman, si bo reconoce den informacion aki cu bo ta un hende introvertido, e prome atencion bo mester ta shelu. Ta Jesus si bo por confia. Tur otro hende ta probecha di bo, ruman. Dicon bo ta dan sa? Corda bon, un di e problemanan grandi di hende introvertido ta cu nan no por pordona. Ke men di ora cu nan sinti cu nan a wordo traiciona, ta tuma hendenan aki años prome cu nan pordona. Sin embargo, herman, colérico cu sanguiño, herman, ta pasa, extrovertido ta pasa riba dje coi bai. Ok, berdad basi nan daño, pero herman, nan ta keda pega einan. Melancólico si. A tu hende melancólico, herman, bo por yega topa e bonbon sin sinta, di repente bo ta bai bin biña, ta yora. Ke a pasa bo? A mi ta kòrda mi mama muri sinku aña pasa, shon, bo mama muri sinku aña pasa. Kiko a pasa awor aki? No, mi ta kòrda riba dje, mi ta sinti mi straño, mi a sinti un kòki nan. Ruman, bo no por kulp'é, pasobra asina e ta, di temperamento. Tin bia bo tin kasi dje bis'é, ok, ok, pero wara, wara, ta nesesario pa bo yora woki? Si, si, mi laga mi yora, laga mi yora, laga mi yora! Pasobra si manera simplemente e ke yora. Komprondé p'e. Tin bia bo ke sundré, ruman, bo ke bira duru manera koleriko, sta yora, bo ta loko, mira ki, mira ki tal hende ta yora mes, e ta, mira ki su mama tin binti aña morto ainda e ta yora, pasobra e ta koleriko òf e ta sanguiño, pero si e ta melankoliko, ruman. Ke berdad esaki ta yuda nos komo hende, nos por kompará hende ku otro, ruman. Bo mester por komprondé hende dikon e ta aktua asina, ruman. Oké? Ta keda te akinan. Pero por lo ménos, ruman, e base di nos komunikashon, rumannan, problema ku nos tin den komunikashon den iglesia, na kas, den famia, na trabou, tur kaminda, rumannan, ta pasobra bia nos no tin informashon ki tipo di temperamentu mi tin ku dil kuné. Pero si nos para ketu, rumannan, ruman e kolériko, wak, e kolérikonan aki, nan tin nan lugá den bida. E melankóliko tin nan lugá den bida, rumannan, e flemátiko tin nan lugá den bida i e sanguíonan, sanguineonan, ruman. Dikon? Pasobra atrobe, rumannan, Dios a krea e mundu p'e ta den un balansa. No ta tur hende ta kolériko, no ta tur hende ta flemátiko, e no ta posibel. Nos tur no ta mesun kos, rumannan. Ta p'esei tin bia bo ta haña un mama, rumannan, flemátiko ku un yu tremendamente kolériko, rumannan. Tin bia asta e yu ta buska ne dominá e mama ei. Si e yu ei no hay un karakter serka Hesus, wak e ta abusá di su mama ku ta flemátiko. Paso di di temperamento e ta mas fuerte ruman. Awor ti abo ke drenta dale yu moketa dale mata ruman asina yu ta yu tin un yudansa pa e por deal ku su temperamento. So si e no hañ'é ruman te sete problema. Esku por ehempel e yu ta bai piskala sali min ku pastor ruman e den piskala nan por kambia su temperamento ruman. E ta bai piskala koleriko sali koleriko mi no por kambia ruman. Pero ora nos tin informashon nos ta aserka awor di e punto di bista rumannan Ku nos ta yuda e hóben ei, nos ta yuda e hòmber ei, nos ta yuda e señora ei. Pasobra rumannan, kòrda kòke ta kai tur banda, ha? Bo ta e hòmber kolériko, bo ta e muher kolériko, sanguiño, tur. E no ta kai na un banda so. Pero problema ta, rumannan, ku hopi bia ku bo haña, por ehèmpel, den kas, un hòmber flemátiko ku un muher kolériko, e muher ta dominá e famia, rumannan. E muher ta e batuta. Asina ta, porke yes? Bo bisa, mira aki sua, ei, sa bo ta amo sua, ei, lanta para sua. Bis'é, She, mi ta resa, mi ta resa, mi ta resa, bo mi sa, resa, resa, resa. Ruman, bo por rabia kuné, pero e pobu no por. Anto si bo komprendé, bo bisa, no, no, gewoon resa p'e, ruman, resa p'e. Resa p'e, pasobra e no por. Tin na temperamento ta asina. Ruman a komprendé? Pero bon, loke nos sí nos mester komprendé, rumannan, ku e mihor matrimonionan, e mihor famianan, rumannan, ta ora bo tin un hòmber ekstrovertido kombiná esaki ku un hende muhé introvertido òf viseversa. Un hende muhé introvertido kombiná ku un extro ku entro ta e miyon kombinashon ruman. Dos entro tin problema, dos extro tin problema ruman. Man dos entro, mi ta bisa bo tin bia un kakalaka ta drenta kar ruman tur do ta kore bai. Tur do tin miedu di kakalaka ruman. E muhé ta manda un muhé ta bisa bo mate abo, bo kabes no ta bon. Un raton ta pone drama den kas ruman. Ruman den kas di un koleriko mesora ruman ta kaba. Tin bia te yu koleriko ruman, tata ku mama introvertido, te yu koleriko ta bin mata besa, ah mira ki boso a trapea, ta un bebe chiki asina, pero tur dos tin miedu di dje ruman, ata no papia miedu di yuana of un djaka ruman. Pero ruman ta temperamento, ta asina e persona wòrdu krea, i loke Dios ke hasi dun'e karakter. Mustr'é karakter, siñ'é karakter p'e deal ku su temperamento. Ruman, meskos ku mi por deal ku e bestia ei, ora Dios na mi karakter, ruman, mi por deal ku mi rumannan tambe, mi por deal ku mi famia, mi por deal ku mi kolega di trabou, mi por deal ku mi shèf di trabou. Dikon? Pasobra awor mi tin informashon. Awor ku Freddy Jeff kuminsá zundra, mi no ta bai zundra bèk. Mi ta keda rustig. Dikon, rumannan? Pasobra si mi ta men un temperamento kuné, mi tin ku skakel. Si no e kos ta pega ruman, e ta kita fi trabou i hopi bes un kaminda kisa bole hende pasobra mi ke defende mi mes. No ruman, e kos ta defende, e kos ta sa awor strategicamente kon bo tin ku aktua ora abo ta introvertido, bo ta un introvertido of si bo ta extrovertido, bo ta un extrovertido. Kon bo tin ku aktua? Ruman, bo tin ku skakel neutro un banda. Dikon? Si bo ta min, bo ta men rumannan, bo ta min. Si bo ta men, ruman, pa e kos bai bon bo tin ku bira plus. Boso bo santu dos ruman yuda un ta yuda otro. Si bo nos tur dos ta plus, ruman pekos bai bon, mi tin ku skohe, mi por bira, pero mi ta usa informashon di kuminsá trat'el manera un introvertido pa nos kana huntu. Ruman, nos ta bezig ta modifikando, motivando rumannan e union den famia. Ruman, si nos no drecha nos komunikashon basá riba informashon ku nos tin, nos ta keda tira pará. Hesus ta binti, nos famia nan no a wòrdu formá. Ata p'esei mi ta kere loke Dios ke mustra nos awenochi Ta rumannan tur. Ruman nos ta suficiente tin suficiente bukinan. Biblioteka bo ta suficiente buki ruman. Pasobra djari mas skibi un buki ruman y hopi importante di temperamentonan. Dos buki riba temperamento. Rumannan ban lesa pa nos tin informacion. Pa nos stop di compara hende cu hende. Hende rumannan tur hende ta diferente. Ami mester por comprende su temperamento. Ora mi describie mas o menos mi ta cuminsa tratel. Mi por laga cay pero mi ta reconoce mesora ke ta extrovertido of e ta introvertido ruman. Siempre ta reconoce den careda. Pero kisas pa mi sa ke ta melankóliko òf flemátiko òf sanguiño òf kolériko, mas si ta algu otro. Anto basá riba esei, rumannan, mi ta kere. ku nos tin ku kuminsá drecha nos relashon den iglesia, relashon den famia rumannan i tambe den nos sosiedat. Ruman ku bon Dios por bendishoná nos. Pasobra si nos di bèrdat ke ta famianan uní i felis, un ta e konan ku nos tin rumannan, ta e hende ku nos ta. Pasobra nos por hasi hopi kos rumannan basá riba e loke ku nos tin, pero si nos no kambia, nos no ta logr'é. Anto Dios ke duna nos un karakter ruman fuerte ku ta kontrolá e temperamento i domin'é pa e bunita karakter di Hesus ruman resaltá, wòrdu mirá, apresiá i as mas, hende por hasta sigui bo. Ban ku bon Dios bendishoná nos anochi ku realmente nos por realisá ku nos tin un shelu pa alkansá ruman i un fièrnu pa evitá. Ku bon Dios por sostené nos rumannan ku al final ora ku Hesus bisa, Pasa paden, rumannan, mayoria miembro di Montaña, famianan di Montaña por kana drenta, pasobra no solamente nan a tuma informashon, pero nan a pone na práktika. Bon Dios bendishoná nos awe nochi. Como bai ke mensahe awe nochi? Pero nos mira man di tur e personanan ku ta bisa nan ta kontento ku e mensahe awe nochi. Wel, na nomber di iglesia kompleto nos ta yama Pastor Ramirez Jansen masha masha danki pa e mensahe di awe nochi. Rumannan, kos no a kaba. Djarason nos ta warda kada uno di bosnan ku un pa bini pa nos por sigui, anto bini ku un bishita. Anto e orario a keda mes un kos, di mitari shete pa kuarto sai shete, sorry, kuarto sai shete pa mitari nuebe. Anto kòrda bini ku un bishita. Den momentunan aki nos ta ban lanta para i nos ta ban terminá ku nos himno tema. Nos tur cantando. Nos ta bini huntu como famia nos ta tene mas huntu pa nos duna alabansa na Dios cu a manda su Yu. Como un famia. Como un famia nos a scohe pa sirbiele pa semper y nos sa cu nada mas ta importa ta nos decision. Den adversidad. Den adversidad. Manteniendo nos fe, nos lo keda uní te ora Cristo bin pa vindiká. Nos lo sirbi Señor. Esei rumannan, skohe bo mes. Skohe bo mes. Ken lo bo sirbi? No laga nada stroba por escohe pa Dios. Ami i mi cas, nos lo sirbi Señor. Cu Hesus den famia, feliz ta nos cas. Cu Hesus den famia, feliz ta nos cas. Feliz ta nos cas, feliz ta nos cas. Cu Hesus den famia, feliz ta nos cas, feliz ta nos cas. Scohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba. lo sirbi Señor. Sta ban canta un mia mas cu Jesus den famia. Laga mi tene bo canta. Sta resa. Eterno Dios, Tata Santu, danki p'e anochi aki, danki pa trese nos akinan ku bida, i danki Señor p'e palabranan di informashon ku Señor a permiti yega na nos. O Señor, yuda nos. Yuda nos ku nos por alkansá e karakter ku Señor ke pa nos tin, pa asina Señor nos por siña kontrolá i dominá nos temperamentonan. O Tata di amor, nos sa ku Señor ta papia, Señor ta splika, Señor ta iluminá pa nos propio bienestar. Nos ta tene un siman nobo, Señor, bai nos dilanti, prepará kaminda, yuda nos, o Señor, ku por lo menos e tiki ku nos haña awe nochi, nos por pone nan na práktika, pa di tal manera, Señor, ku nos por haña sobrá. Sigui bendishoná Iglesia di Montaña, kada miembro, Señor, i permití ku unda ku nos bai, nos por halsa Cristo su nòmber, ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Bini huntu komo un famia nos ta tene man huntu pa nos duna alabansa na Dios pa manda su Yu. Komo famia nos a skohe pa si i el e pa semper i nos a ku nan.